Kultuurikatlasse on oodatud kõik, keda huvitab teistmoodi ja pisut kiiksuga jõulukingituste leidmine. Leiavad kindlasti endale mõlemaid siis esemeid, kõik, keda huvitavad muuseumid, meie näitused, kultuuripärandi hoidmine ja säilitamine, sest et iga ese, mida soetatakse, toetab ju meie enda muuseumid ja meie kultuuripärandit. Just originaalsed kingitusi tasubki meie jõuluturule otsima tulla. Kalamaja muuseum panustab kalamotiivile. Jõuluturgu vürtsitatakse kalavürtsidega, ent on veel midagi originaalset ja praktilist. Kingi idee pühadeks missugune kiiksuga taburet. Peal on silm ja vaatad läbi selle haugu. Mäletate, veel mõnikümmend aastat tagasi olid taolised taburetid Eesti köökides üsna tavalised. See taburet on meil saanud ju ka pronksmuna auhinna siis reklaam auhindade võistlusel. Just nimelt ärikingituste kategoorias. Kujundas selle siis Reflex, disainibüroo Reflex. Ja näete, siin on see meie logo ilusti näha. Ja siis võtad tabureti kätte ja saadki vaadata, kuidas kala näeb. Kingiks sobib ka omapärane pallike, mis mahub kenasti pihku ja aitab pingeid maandada. Kala silmaga, uudishimuliku kala silmaga stressipall. Et see kala silma motiiv on meil muuseumis läbi, et kui külastaja tuleb meile ka külla, siis ta saab endale uudishimuliku kala silma kleepsu. Ja kaasa siis osta stressipalli. Linnaelumuuseum pakub ajaloovilistele oma raamatuid ja toimetisi ning veel midagi. Siis muidugi ka meie hitnäituse kõlvatu Tallinn teemalisi tooteid, nagu siin plaanis on näha. Ja siis ka kõik võimalikku sellist suveniiri, et mis on seotud meie muuseumiga. Laadal toimub õnneloos, sealt saadav tulu läheb heategevusele. Meil toimub heategevuslik õnneloos ja seekord me toetame siis unistuste päeva.